Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ita Kalina dengan NIM 236411022. Di sini saya akan melanjutkan video AutoCAD saya. Sini pertama kita membuat diameter 34 dan diameter 52. Setelah itu ini kita membuat radius, namanya itu radius 50, kemudian 55, 65, 60, 65 dan 70. Setelah itu dari garis line ini ke bawah 39. Ini kemudian ini setelah itu buat radius 48, kemudian 54, kemudian 66 dan 72. Kemudian 60, kemudian garis line radius
kemudian lagi diameter 75 70 kemudian tiga sembilan dua ini 60 dan 60 juga, kemudian circle radius 10 dan 15. Kemudian garis line
kemudian kita bilang di radius 10. Kemudian radius 12. empat dan radius 30. Kemudian saya gariskan ini ke bawah atas 2,5 dan 37. Setelah itu di 15 kan 15. Kemudian ini 60. Dua koma lima. Kemudian ini
nomor tes kemudian kita mirror